Iwe, ei otun Christmas a fis pwe ewe aramas riaffou, osupwang, osukosuk. Irachi ekka soun ar irachi. Iwe, ra tongeni fen pwan song fengen. Irachi ra epis fengen, iei watte, eh? Iei watte ar. Omusano, poraus won ekkei. Ar, usun nge repwe epis, eponu fengen. Iwe, Paipen a poraus usun ei men kinamwe, ina nesenin non ei pwinin. A poraus usun ewe kingen kinamwe. Aisea sopun 9 wokisin 6. Ewe kingen kinamwe i chok e tongeni ngenikich kinamwe. Ita i sipwene era pwe ita December 25 otun Christmas epwe wor otun kinamwe nge ese wor. Nge ikenai fonufan unus sipwe appiru ewe kingen kinamwe, ina i chok epwe tongeni ngenikich kinamwe me pwapwa feioch. Aisea sopun 9 wokisin 6, iei epwe anneani. Rech, Kot a ngenikich emon at. Epwene iteni emon chon anisi mi mirit. Kot mi manaman, ewe Sam esemuch. Ewe king epwe awora kinamwe. Amen, amen. Ina ewe king epwe awora met? Kinamwe, ina ena kingen kinamwe. Ika en me ngang, kich sia etiwa ewe kingen kinamwe, Kot, non Noun we Jises Kraist, ina ena kinamwe epwe wor rech. Sisap awora ach kinamwe non ekkana mettochun fonufan sipwe apwapwai inisich won. Iwe ami fen era, pwan December 25, ina otun war ra wesen kekun mer, keisin sakau ra no pari won beach. Pwe repwe apwapwai ena kinamwe, esap ina ena kinamwe sipwe kutta. Pwe kinamwe sipwe sesen iotek ngeni Kot, ika me repwe fen no fan non me ewe ran, mi fen och, repwe no visa me met. Nge repwe no won beach me awora ekkewe mettoch, repwe kinamwe ika apwapwai inisir, esap ina kinamwe kich souneng sipwe kutta seni, kuna seni. Ifa usun an epwe wor ewe ennetin kinamwe non manauen aramas ikenai, non ei fonufan nenien riaffou ika weires? Kon mi sopun 119 wokisin 165. Ena Catholic translation ina met oupwe sopun anneani ika non ami chon. Kon pin ika Kon Fen sopun 119 wokisin 165. Iwe, met ena epwe awora kinamwe ngeni aramas? Non ena wokisin met era, met ena epwe awora ngeni kinamwe? Ika re fori met, anneasochis ngeni met? Upwe anneani sefani. An Kot kewe annuk. Pun ekkewe annuk ese eni chipu ika osukosuka kich aramas. Nge ina masouen ewe kinamwe sipwe apwonueta met Kot a erenikich sipwe fori. Ifa usun an Kot anapanapan noun kewe aramas, ekkewe repwe kuna ewe manau esemuch soponon fonufan? Pwarata sopun 14 wokisin 12 non Catholic translation, non ami chon ena Paipen. Pwarata sopun 14 wokisin 12, pun ai nuku ina met ena Paipen a wor rech non ei fansoun, oupwe anneani. Ouse mochen, ika kopwe mochen anneani. Pwarata sopun 14 wokisin 12. Engino. Pwarata sopun 14 wokisin, o, omusano, aturani wini. Iei namoten engino ren noun Kot kewe aramas. Iei ekkewe noun Kot aramas, ir kewe ra anneasochisi an Kot kewe met? Annuk. Me ir mi afanafana me tongei Jises non manauer. Iwe ina wesewesen ena kinamwe, iei ekkewe noun Kot aramas, ekkewe re apwonueta met ekkewe annuk ika kapasen Kot a apasa ngenir. Ina pwata chechemeni non ewe nesen me mwan, era chok nuku a naf. Nuku chok non Jises mei pung. Nge masouen ewe nuku epwe pwan nonnom kinamwe. Ewe kapas epwe osukunakich, ina pwata mi auchea ei nesen me sia kaeo non ekkei fansoun. Pun ina ewe epwe kinamwe, ina ewe epwe ekkesiwini ach ekiek. Sipwe kinamwe ren, nge esap i anoi, ika esap anon emon ekkewe chon afanafan. Pun kich chok chon atoura ngeni aramas. Nge seni ena kinamwe non pwisin ewe kapas, pwisin won ewe kinamwe non ewe kapasen Kot. Ika fan ekkewe 10 annuk, ina pwata mi och sipwe kaeo non ei pwinin, Exodus sopun 20, wokisin 2 ngeni 17. Ekkewe 10 annuk, ina sipwe poraus won, pun ina met ena ika si weweiti me sinei, pun 1 ngeni 4, ina usun wisach ngeni Kot. 5 ngeni 10, ina wisach ngeni chon ngunui oruch. Ina kuna sipwe, kopwe mochen anneani. Exodus sopun 20 wokisin 2 ngeni 17. Ewe a emwenikemi seni Isip. Tori 3 nom, 2 ngeni 3. 2 ngeni 3. 3 era, ousap pin ngeni emon kot, nge oupwe chok pin ngeniei. Ina ena ewin annuk. Esap pwan wor emon kot sipwe pin ngeni me nukun chok ion? Kot. Pwisin i, i chok ena sipwe pin ngeni, esap pwan wor emon chon fonufan sipwe pin ngeni pwe Kot chok. Iwe anneani ena verse 4 me 5. Wokisin 4 era, ousap fori niosun och mettoch non nang, are won fonufan, are non ekkewe konik fan fonufan. Pwan tori 5. Are non ekkewe konik fan fonufan, pwe oupwe pin ngeniei. 5, ousap iotek ngeni ekkewe anumwan are pin ngenir. Iwe chon sukun, met ei sipwe pwan afatau, esap ren ar pwe angawa ekiekin emon me emon, nge ena oruen annukun Kot era pwe sisap pwan pin ngeni ekkewe niosun ian, won nang, won fonufan, pwan fan fonufan. Iwe ina wewen, ika upwe kuna non fenin Protestant, napengeni pwan kich Protestant, ese wor och sokkun niwos sipwe nom non ach fan, pwe sisap pwan pin ngeni ekkewe niwos. Pwata? Paipen era pwe ewe Kot mi nonnom, mi jealous God. Iwe ika epwe wor niwos non ach ei fan, iwe wewen pwe sia fen itenong, iwe sia pin ngeni ewe niwos, iwe sise fen pin ngeni Kot, ewe Kot ewe mi manau ikenai. Non ei fansoun ai ua kamomo nitenin chon evangelist won Guam. Ai churi ewe eu neni, iwe, i ese nuku Kot. Ai nuku emon Buddha pun mwarin ewe niosun Buddha. Ua era sipwe iotek. Iwe a pun iei niwos. Ua ereni pwe, nei Kot upwe iotek fan itom epwe anisuk, nge ena niwos ai nuku esap anisuk. Iwe ua ioteki, ita me rei esap pwan fitiei ne iotek, kinisou ngeni Kot mi fitiei ne iotek. Ua ngeni ekkewe puk, ua niwinto ne sorota, niwinto, nge ewe neni a burn down, a kar. Pun ena neni ekkan nekin amomo inis. Nge ua pwan mochen upwe no ita witness ngeni ewe neni fan iten ewe puk, iwe ina a angang puk, ua ioteki, iwe ina met ponuen ewe iotek, pwe ewe neni epwe burn down, epwe karno. Iwe, ena unungatin annukun Kot, anneani ena 7. Iwe ina unungatin annukun Kot, sisap pan, ami Kot, upwe riaffou io a pan mwani itei. Ina sisap pan mwani ika era ewe it mi pin. Akkaewin kon en emon kaponungau. Ika pwe kese mochen mei pung pwe ien, kapon ngeni, iteiten asan. Oruan, sisap pan mwani iten emon. Mi och an emon ua kapon ngeni semei won fonufan. Mi pwan och, pun awe sipwe pwan fori ekkewe semach kewe me inach. Ese pwan wor wewe sipwe kapon ngeni semach, fan iten semach won fonufan. Nge met chok sipwe fori? Sipwe ereni, met a tou non awei, ina met, kese mwo nuku a pwisin nom reom, ika met. Nge sisap fisi pwe ew kemon mi tipis mi ngau. Usun met Paipen a apasa, ika met. Sisap pwan mwani iten Kot we mi pin. Sisap. Sisap kemon mi mwan. Kewin kon, ekkar kemon mi mwaken met ra kemon wor, a fen ina nge ngaw won ar tipis ren met ra apasa. Iwe ena ruanun annukun Kot, oupwe anneani pwan chok ena same chapter, nge epwe 8 ngeni 11. Kopwe anneani, 8 ngeni 11. Oupwe tongei fori ami angang non ekkewe wonu ran. Nge non ewe fisin ran, eu ranin asoso, pwe oupwe pin ngeni, era ei, sap ngang ei, era pin ngeni ei. Non ei ran, esap wor emon epwe angang, ami me noumi kewe slave, noumi kewe man, are pwan ekkewe chon ekis ra nonnom non fonuemi. Pwan 11. 11. 11. Non ewe wonu ran, ngang ewe Samon ua forata fonufan, fan nang, ekkewe matau o masouan kewe meinisin. Nge non ewe fisin ran ua asoso. Ina minne, ngang ewe Samon ua epinano ewe ranin Sapat pwe eu ranin, omusano, eu ran mei pin. Iwe, amen. Ekkoch repwe osukosuk ren ena Sapat, fosun Greek, pwan Latin, Sapato, Sapat, wewen rest, asoso. Ami weweiti? Iwe ese pwan wor eu ran me nukun Kot e efeiochu, asoso, e epinano, me set aside me nukun ena ranin Sapat. Ina sipwe touch-ini non ekkan ran mi wor nesenin. Nge ren chok ami oupwe sinei pwe ena Sapat ina ewe fisin ran Kot a apasa sipwe pin ngeni non ewe ranin Sapat. Ewe fisin ran. Ina epwe pwipwi non Genesis sopun 2, wokisin 1 ngeni 3. Pwan anneani mo, sipwe chen, kopwe chen. Exodus sopun, omusano, Genesis sopun 2, wokisin 1 ngeni 3. Sopun 2. Wokisin 1 ngeni 3. Genesis sopun 2 wokisin 1 ngeni 3 era, iwe, nang me fonufan ra fisino, Kot a awesano an angang non ewe wonuen ran. Wonu ran. Ewe wonuen ran. Iwe non ewe fisuen ran a asoso. 3, Kot a epinano ewe fisuen ran, pun iei ewe ran a asoso non. Iwe fitu ran non ei wik? Esap fisu? Fisu. Iwe Kot a apasa sipwe fori ach angang, a fori angang non fitu ran? Wonu ran. Iwe eu chok me non ewe wik ina ewe fisuen ran, ina met ena Kot a apasa a asoso seni an angang, pwan ururun kich sipwe asoso seni ach angang. Iwe, enimuen annukun Kot, Exodus sopun 20 wokisin 12. Exodus sopun 20 wokisin 12. 12. Ika oua kuna ena Exodus, oua just stay on it. Pwe oupwe manauata won ewe fonu upwe ngenikemi. Ina, kich ina sipwe afana, ika fori met usun semach me inach ra erenikich non ewe Samon. Iwe, iei met sipwe awewe ngeni chon sukun, ena ach sipwe afana semach me inach non ewe Samon, mi och sipwe fori. Nge ika emon a era pwe, ngeni noun, kopwe monato, etukusu pwe upwe numi, ika met. Iwe, epwe afana seman we pun epwe ne numi man we supwa, ika met. Mei pung. Ika me ewe Sabes epwe weweiti, ika epwe ia ika ewe seminit epwe sinei, Daddy, semei, ngang use tongeni upwe kamo supwa. Pun esap pwan ngang chon upwe kamo, ngang use pwan fitu kuna eu, ika met. Ururun epwe ina. Nge me ika seman we epwe mochen epwe awata ren an ese fori, a pwisin nom ren ewe sam. Nge ururun ewe sam esap mi ina awata noun we ren mettoch mi ngau, a pesei ngeni noun we epwe fori. Iwe ina, sipwe afana semach me inach non ewe Samon. Ngang upwe pwan apasa fan mesen Kot, pwan fan mesemi, och pwan inei kan repwe pwan nom. Semei kewe, semei we a mesen ese wor eu fansoun upwe siponu, upwe mina. Nge mi wor pwi kewe ir mi tongeni sakau ra cher fan nour naif nupwen ar sakau. Iwe, mi si afana semach me inach ren ach sokkun. Iwe ai pwan kinisou ngeni Kot pokiten Kot mi kuna netipei, e afana semei me inei, ese wor fan eu ngang upwe tongeni fori met ekkana sokkun mi ngau ngenir. Iwe ngang mi menemenoch, Kot mi amanauaei tori ikenai. Ika met? Ika sia afana semach me inach sipwe fet? Sipwe manauata won fonufan. Amen. Ina pwata sipwe ereni nouch kana, ekkana rese mwo pwan nom, oupwe afana sememi me inemi usun met ewe Samon a apasa. Sipwe afana semach me inach non ewe Samon. Iwe, non Exodus sopun 20 wokisin 13. Ina ewe oruan. Exodus sopun 20 wokisin 13. Ousap met? A apasa, ousap anini. O, ousano, ousap ninni. Ousap ninni, that's it, yeah. Ousap ninni. Ifa usun ach sisap ninni, sisap ni aramas, ika met? Nge ika emon a song ngeni emon, nge a fokkun mochen emon non netipan ese mochen epwe omusau. Ach nuku sisap pwan ni ewe aramas ren ach sa foti ewe aramas non netipach. Ika met? Pwan ina eu ninni sipwe pwan weweiti. Sisap ninni eu pwan tipis. Iwe chon umi sakau me supwa me drugs meinisin. Esap pun ina ekkoch ra, o, ese mak non Paipen pwe sisap supwa me sisap sakau me met. Pun ese mak, ese mak en, kosap supwa, kosap sakau. Nge ewe supwa me ewe sakau me kana pekin un drugs, mi keimu manauen aramas seni. Efoch supwa mi keimu seni 20 second manauen aramas. Iwe imagine, 20 foch supwa non en ei pack, 20 annea ngeni 20 fite? 40, ika met? 40 minich. Ika 4 awa, 40 minich. Ina pwata mi keimu manauach seni ekkana mettoch sia angei. Ina pwata pwan eu tipis an emon epwe fori ekkana pun ewe inis pwan ina ewe mwen fenin Kot, ika met? Sisap fori pun mi nimengawa ika nieno ewe inis. Efisuan, Exodus sopun 20, wokisin 14. Exodus sopun 20, wokisin 14. A apasa, ousap nisou. Ei mettoch a apasa non famini, aramas resap tipisin nimengau. Pun famini ra me, ina i chok ewe repwe tongeni nom fengen, ina ewe oneness, ina ewe eu chok inis. Iwe ese tufich an emon epwe pupunu me nukun met ewe Kot a fen pachefengeni. Ika met? Pun ika emon e fori, iwe eu tipis met a fori. Iwe pwan re serafo ika ra chok tingor, o iwe, sa uwei, pun ka punueni ese wor ewe feioch non fan. Pwan ese pwan pwapwa, Kot esap pwan pwapwa ren. Iwe, Exodus sopun 20 wokisin 15 ina ewe aonuan. Ousap sona. Ousap sona. Wow. Ousap sona. Sona wewen ika emon a angei pisekin emon nge ese tingor, iwe mi sona. Sia fetan fetan iwe tori och chuk. Iei pwan ereniach. Nge sia kuna mai me nu fetan emon, ua wo kinia, upwe pwan kereni ewe aramas. Iwe, ese pwan echana sokkun ika met, pun sona, sipwe akkom tingor. Sipwe akkom tingor, pungun me Kot a ngenikich mettochun ei fonufan pwe sipwe tumunu. Nge me Kot a pwan ngenikich ekkewe sekini ach sipwe tumunu ewe pisek a nom fan nemeniach, ekkewe sia fonueni. Iwe aramas ururun sipwe tingor ei fonu, pwan pisek, sisap chok emweni nge esap pisekich, sipwe akkom tingor, pun ika sise tingor iwe a eu sona. Nge ekkan re kon no ra pini bank, me sonani sitomamet, a pwan ina eu watten osupwang. Ika met, ra sonani masoun non ekkewe neni, ra pwan tongeni sonani ngeni manauen aramas ren ena sokkun. Awenuan non 15. Awenuan annukun Kot. 15. Exodus 20:15. 16. O iwe ina ena tiw, ne, 16. 16. Nge usap fet? Tipemwan. Iwe ina ach sipwe tipemwan ngeni emon ika emon e fori ewe mi ngaw, o, esap wai ngaw pwe atenan. Ika met? Sisap tipemwan ngeni emon. Pun Kot esap pwan pwapwa ren ena sokkun. Iwe, ena 10 annukun Kot, 17. Imwen emon, ika pisekin meinisin ika met. Pachenong, esap mochenia won met ena. Ifan? Punuen emon, nengeni. Mochenia iti won punuen emon pisekin meinisin. Emon esap pisekich sisap mochenia. Ina wewen emon epwe angei pwan punuen emon, ina ei pwan tipis, mochenia won pisekin emon. Esap ina ei punuan we. Pisek meinisin sisap mochenia. Ina wewen ewe ewin annukun Kot tori ewe aruanun, ina wisach ngeni Kot. Nge ewe nimuan ngeni 10, ina wisach nefinach me kich aramas. Iwe ami apasa pwe e pung ewe sen mi feitiw nefinach me Kot, ewe mi feita, en vertical line mi feita nefinach me Kot, iwe pwan en horizontal line mi feito, iwe re match, re chufengen me ikan, ina a pwarata ian where we stand today, ia sia nom ia ikenai. Ika apwapwang nefinach me Kot, ese pwan mwa seni mi pwan apwapwang nefinach me aramas. Ech epwe angang fengen me ru. Pun ina met Jises era, sipwe tongei Kot ren unusen netipach, pwan unusen ngunuch me ekiekich. Nge ena seni 5 tori 10, sipwe tongei chon nguni oruch. Upwe affata ngeni kemi chon sukun, pwe ekkoch chon afanafan ikenai ra apasa, ina pwata ekkewe 10 annuk a tono. Kese tongeni kuna ena 10 annuk, tichikin 10 annuk non Testamen Sefo. Kese kuna. Met chok Jises era pwe ekkewe ru annuk, e chok kapas ren ru, ifa ena ewin annuk? Ina e summarize-ini 1 tori 4, ina ena ewin kinikin ewe tong ngeni Kot. Iwe ena oruen annuk, a nefinach me ion? Aramas. Iwe a chufengen ekkana ru annuk, a efisata ekkewe 10 annuk an Kot. Amen. Ina pwata mi och sipwe tumunu, sisap emwen won met Paipen era. Ekkana 10 mi chok apply tori ikenai. Iwe worst thing pwe ra era pwe Jises a mano won irapenges, iwe a irapengesi ekkewe 10 annuk. Ese wor eu wokisin era a irapengesi won ewe annuk. Pwe ekkewe annukun Moses ina met a irapengesi. Ekkewe ceremonial law, ekkewe ekkekin asor, ina met Jises a irapengesi. Pun Paipen era pwe nupwen an Jises a mano won ewe irapenges, iwe ewe katen, ewe mi refifeseni nefinen ekkewe, ewe oni me ewe mi pin me ewe mi kon pin, a kam. Seni asan tori fan, pun heaven a suk, ese pwan chiwen wor pwe sipwe go through the process ren churi ekkewe priest, ekkewe souasor nom. Pun non Ipru sopun 8 wokisin 1 me 2, ina apasa pwe ina i ewe wesewesen priest a nom non nang. Ina i chok ena sipwe omusomus ngeni. Pun ika pwe sipwe chok awora ena sokkun, iwe sipwe chok nus chon Chuuk ne kamo ach monun asor. Sip me ram. Ika epwe to Chuuk me Guam, ina epwe emon sip nge chon 300 ngeni, ika fen 5 ngeni, ina niwinin sip. Iwe ina ei mettoch ach kinisou ngeni Kot. Pun Jises a ataeno, akouno ewe annukun Moses, ina we sise pwan chuen tongeni fori ekkewe annukun nom kekin asor. Ami weweiti chon sukun? Iwe ese wor ewe wokisin era pwe Jises a irapengesino ekkewe 10 annuk. Ese. Paipen ese kapas usun. Pwe ekkana 10 annuk mi chok abide, mi chok binding tori ikenai. Mi chok ekkana annuk sipwe kaeo ngeni met Kot a mochen sipwe fori. 1 Jon sopun 3 wokisin 4, ifa usun an Paipen awewei men tipis? Ifa wewen tipis? 1 Jon sopun 3 wokisin 4. Ion mi tipis. 1 Jon sopun 3 wokisin 4 a apasa, io mi tipis a atai an Kot annuk. Pun tipis wewen atai annuk. Tipis atai annuk. Ika met? Met ena wokisin era, e pwar ngenikich pwe ina ewe chenin Kot atai annuk. Ewe chenin Kot ina pwata e feito pun epwe anisikich ekkewe kich mi atai ekkewe annuk. Ina met Kot e mochen sipwe, epwe wipe out, epwe anisikich ren ach kewe tipis. Nge ese pung ach sipwe era, sia chok manau, sia chok manau, manau, manau tori ach Jises wareto. Mi conditional, mi emon mi fori tipis, a mi tipis, epwe kutta omusomus me ren Kot. Iwe ina usun, pwan Rom sopun 4 wokisin 15. Rom sopun 4 wokisin 15. A apasa, sia sinei an Kot we song pokiten ewe annuk, nge ika ese wor annuk, ese wor anneasonap ngeni ewe annuk. Wewen, tipis atai annuk. Ika pwe ese wor annuk, ese pwan wor namoten epwe wor, pwe ika pwe ese wor tipis, ika ewe nonno chok, ika ese wor annuk, ese wor tipis. Ika ese wor tipis, ese wor namoten epwe wor ewe annuk. Ika met? Iwe ina usun sipwe weweiti pwe ewe annuk a usun nge eu chok kinas ngenikich. Mi wor porausen emon mi rich non ekkewe fonu, nge ina atun ese ennet ika non 1600 iwe ika. Iwe epwe keran kuna ei men kinas a tonong won fonuan we. Iwe ra niffang ngeni ewe kinas. Iwe a nenong non ewe kinas nge a nengeni pwe pwata i ne ngawei. Pun emon neman kan mi chon. Angei chok iwe monomono etiw ewe kinas won ewe fau me kuno. Iwe kich aramas nupwen sia anneani ewe annuk, iwe sia mochen ataeno usun ewe kinas. Pun ikenai iwe sia kuna pwe iei atengawach me niengawach, ika met? Nge ika sia nimengau mesengau aramas, sipwe need ewe konik, ewe chan Jises Kraist, epwe nimeti won mesach, pun ika a kinas epwe nimengau won mesach, sipwe tonong ngeni ewe konik, ina ewe chan Jises Kraist epwe nimeti ach tipis. Wewen pwe ewe kinas e chok pwar ngenikich pwe kich mi fen tipis. Ina ewe tipis e chok pwar ngenikich pwe kich chon tipis. Sia atai an Kot we annuk, iwe sia men tipis. Tipis wewen atai an Kot kewe annuk, ika ew me nein an Kot kewe annuk. Paipen a pwan era pwe ika sia atai ew me nein an Kot kewe annuk, usun chok sia atai meinisin an Kot annuk. Anneani Pwarata sopun 11, wokisin 19. Ika pwan ena chok ach sipwe, ena Exodus sopun 31 wokisin 18, usap pwan anneani ena, nge pwe chok anneani Pwarata 11:19. Ena Exodus sopun 31 wokisin 13, e kapas usun ewe pworafen. Met masouen ewe pworafen? Ekkewe chon Israel resou wi fetani non rasen maun. Ika pwe repwe uwei ekkewe, ewe pworafen, mwarei ma, mi chou, mwarei, watiw non ewe field, nekier battlefield, pun ar nuku pwe Kot epwe uwei ner, epwe uwei neni maun. Iwe met masouen ena pworafen? Ousap kewe 10 annuk. Ina usun auchean an Kot kewe annuk, re chok uwei fetani chon Israel pun repwe nuku pwe Kot epwe efeiochur ren ar fori an Kot kewe annuk. Iwe ina Pwarata sopun 11 wokisin 19. 19 a apasa, an Kot we imwenipin non nang a sukuno, o ewe pworun etipeu a nom ikewe ie. Iwe a wor inefi ngungun chopunap, eu chechechin fonu me pwan watten pungun foun ais. Iwe a inefi me pukpach non nang, nupwen a sukuno, a met ena soun a kuna akkom non nang, ewe pworafen an Kot. Ina ewe pworafen an Kot, an Kot kewe annuk mi nom ie, ina ukukun an Kot auchean ena pworafen. Pun ina we ne tori fonufan pun epwe awora ekkesiwinin met kich mi chepetek ren, ren usun ekkewe annuk. Mei pwe ekkewe annuk esap amanauakich, ika met? Pwe met, ion a amanauakich? Jises ika Iesus, ika met? Iwe fan iten an amanauakich, Paipen a pwan apasa, ika si tongei i Kot, iwe sipwe fet? Sipwe apwonueta fori an kewe annuk. Nge mi tufich ach sipwe apwonueta an Kot kewe annuk? Mi tufich. Chon sukun, mi tufich. Non pwisin om tongeni, ach tongeni. Non Jises Kraist. Filipai sopun 4 wokisin 13 era, non Jises Kraist a tufich mettoch meinisin. Ina pwata emon chon ufis supwa, chon akser, pwata a fite ier pwe a mochen kaeo ngeni pwe pouta no supwa. Pun epwe sinei usun auchean met ewe annuk Kot a ereni epwe fori, esap chok fori, pun esap we mettoch mi och. Iwe ina wewen, Kot a tongeikich, sipwe pwan fori usun ach tongei Kot, sipwe pouta, sisap fori met ekkewe mi chepetek, fonuch me ren Kot ren. Ina wewen mi auchea ekkewe 10 annuk sia kaeo fengen non ei pwinin. Sipwe tingor Kot epwe anisikich kaeo ngeni, pwe sipwe kaeo ngeni, pun ina met ewe, awewe chok, ina ewe requirement ach sipwe tori nang. Jises a mano fan itach, Jises epwe, iwe met ami mi fori ekkewe annuk, met sipwe era? Ika met? Ika ua mano fan itemi, nge ifa niwinin ai mano fan itemi? Mi wesewesen mommong ena cha, suputiwen ewe cha non pei pungun fan itom. Nge ifa uwan om na tong? Jises epwe apasa, ka tongei, ka pwonueta met ekkewe ua ereni kopwe fori nupwen om nom fonufan. Pun ina pwata Paipen a pwan apasa pwe ekkewe wou pwan ir ra apasa manaman, chechemeni ewe manaman aramas re fori. Me kori iten, iotek fan, kori iten ewe mi pin nge repwe ita tonong, nge met Jises epwe apasa, Suno, use sinei eni. Ina pwata mi namot sipwe fori netipen Kot. Ika met? Ekkewe annuk mi namot. Pungun annuk esap amanauakich. Nge ekkewe annuk mi chok akoko fengen me ewe tongen Kot, Jises ewe chenin Kot. Pun emon a sinei ewe chenin Kot, a pwan sinei met Kot a mochen epwe fori non ekkewe 10 annuk. Esap ren epwe amanauakich, nge ina uwan ewe nukunuk non Kot. Sipwe tongei Kot non unusen netipach, ngunuch me ekiekich, ina pwata ekiekich eu ngeni ruanu. Sia tongei chon wini oruch, iwe sipwe pwan fori foffor mi murinno chon wini oruch. Met ra osupwang ren. Ngang mi apasa usun ewe re Samaria, ika met? Ewe Nifai, ewe priest, ra monungaw non rese anisi ewe mi wounded, ewe mi feiengau. Nge iei ua eteneki ewe mi feiengau. Ewe re Samaria, ewe ese fen sinei Kot. Nge ifa usun ren kich ikenai, sia era pwe kich chon ewe namanam. Ina pwata ami apasa ne poputan ach ei sukun, namanam esap amanaua kich. All right? Kich chon Seventh Day Adventist a era pwe sipwe ne Seventh Day, pwe sipwe eani ewe manau ren. Namanam esap amanaua kich. Protestant a era kopwe choni Protestant pun kopwe manau ren. Protestant esap pwan amanaua souneng. Kopwe choni ewe namanam Katonik pun epwe amanaua. Ach kewe namanam meinisin esap amanaua kich. Nge met epwe amanaua kich? Jises Kraist. Iwe ewe mwichefen sia tonong non ina, ewe mwichefen epwe aiti kich usun met? Jises, ina pwata sipwe suki ena kapasen Kot. Ina pwata sia etto pwe sipwe kaeo. Pwe sipwe sinei met tipen Kot ngeni kich. Ngang ua marita Katonik, omusano aramas ikenan. Ita me tipei pwe epwe ina. Nge nupwen ai ua kaeo kapasen Kot, upwe fori met tipen Kot ngeniei. Usap fori met aramas ika chon fonufan a fis pwe ewe reni. Ewe ren a Sapat ina. Pwan fori chok ewe Roman Catholic Church. Unusen fonufan ra pin ngeni Kot non ena sia era Sunday. Ina ewe first day of the week. Ina ewe ran ekkewe misineri seni Rome ra etto ra, iwe iei ewe ranin fen. Iei ewe ewin ran non wik epwe ita ngeni met? Ranin fen. Ina pwata ena ran me mwen ranin fen epwe ita ngeni met? Ranin ammon. Mi confuse ekkana ran. Pun en ran mwirin ranin fen met sia ita ngeni? En non ereni. Sarifan. Ika met? Sarifan ina ewe fituen ran non wik. Oruan. Ika met? Nge met sia ita ngeni non Chuuk? Sarifan. Nge ewe oru, ewe Tuesday, sia era oru nge ina ewe efituan. Aunungatin. Pwata, ifa ewin ran non wik? Sunday. Monday oruen ran. Tuesday aunungatin, nengeni. Nge Tuesday sia era pwe oru. Thursday sia era aruanu. Wei sia era, eh? Thursday, ina ewe enimuen ran, ika met? Nge sia era aruanun. Friday, ina ewe enimuen ran, nge sia era pwe enimu. Wei, sia era enimu Friday, nge ina ewe oruen ran. Ika met? Iwe ewe fisuen ran, sia ita ngeni ranin met? Ammon. Okun ena logic, ena, ewe ach sipwe weweiti. Ina pwata mi och sipwe fiti wesen met Paipen a apasa ngenikich. Sisap fiti met erenien kich aramas sia fiti won ikenai. Ouse mochen pwe annea sefani ewe Mark sopun 7. Wokisin 7 ngeni 8, fan iten ekkana ika rese rongorong nge sipwe pwan rongorong sefan non ei pwinin. Ren ena ereni sia fitano chok ikenai. Mark sopun 7, wokisin 7 ngeni 8. Angei speaker. Mic. Sorry. Wokisin 7, era, Kot a apasa, ekkei aramas ra asamonuei ren ar kapas, nge netiper mei fokkun touau seniei. Ese wor namoten ar repwe pin ngeniei, pun ra afanafana forien aramas kewe annuk, usun ita nge ai annuk. 8, pwe 8. Iwe era, oua. Ina chok, ina chok, 7 chok. Iwe met ena wokisin e kapas usun era ewe erenien aramas. Meni nei sipwe pwonueta, erenien aramas ika erenien Kot, ika an Kot kapas ika an aramas kapas. Pwata? Pwe sipwe feioch ren soponon, ika met? Nge ika sia pwonueta met erenien aramas, aramas ra era, sipwe feioch mwirin soponon? No. Sise feioch ren. Ina pwata wesewesen ngang, won inisi, met Joshua a apasa ngenikich non ei pwinin. Ngang me ai famini, met? Sipwe angang ngeni ewe Samon. Sisap pwan nennengeni ion. Ese me chon famini ese tipei ngeni, iwe a pwisin nom ren ewe aramas. Moses era decision emon me emon pwisin kich ngeni Kot. Pun ika si no nang iwe sipwe, mwa ika fain ei kewe me punuei. Sia feino, ika met, sia etekita. Mi pwas, mi tufich, no. Iei chok otun sipwe kutta ena manau ikenai. Sisap wi osupwang, fori met. Chechemeni Noa. Fite ewe afanafan non ier? Fite ier? 120 ier, ika met? Iwe, ena ukukun 100 ier, 20 ier, e afanafan non. Ach ei afanafan sokkun Paipen non fitu wik, sipwe chok era 2 wik, ika met? Kinisou ngeni Kot ren ami mi feito. Pun oua rongorong ena kapas. Iwe ekkewe re esita won Noa. Ina pwata era pwe, wareton Jises epwe chok usun ewe fansoun Noa. Noa a ponueni afanafan non 120, aramas takiri chok esita. Meni pwan ena ka fan non ewe ranin. Amon, atapwe, amon. Takir. Mwa pwata ekkoro ena ei mwich re fan non ena ranin amon. Sipwe angang non Sunday, fan ewe upwe angang won ai pwe fan newe. Ua pepeiniton ekkewe serafo re nom won ar pek. Iwe kumi serafo newe ra mini repwe no fan ewe ra, ei, kokkota esap ewe fan. Pwata ua angang non ei ranin fen? Iwe ekkewe serafo ra ereni kokkoti, kopwe to ereni ena noum ena pastor. Ua to sipwe sukunen Paipen nesor. Ika wor kapas eis. Nge ikenai pwe chok sopwono fori am angang. Ngang pwan wenechar fan mesemi, nupwen ai ua epini ei Sapat, ranin Sapat, ai keran tonong non ei mwichefen. Ngang mi ani niwokusun. Pun Sunday me ina ewe ran. Ua men tongei, pwan Kot mi pwan tongei chon fori fan non ena ran. Nge mi wor ena esinik Kot erenikich, ina mi pwan apasa non puken Pwarata. Papilon a turutiw, neminnewe a turutiw. Nge a pini aramas oupwe tou seni. Pun oute fiti ne osupwang soponon. Iwe ena kokko emon me emon kich individual ikenai, emon me emon kich souneng. Sisap pwan witiwiti io. Ai we fiti ei mwichefen me Guam. Ua tori Chuuk, nge inei we omusano, kan inei we a sopwoseno, inei we chinnap. Ua war nge non ena pwinin, a rafino awata pik, eu supwen pik, pwe repwe kan awasa ena ngetei. Ua nge chok unato. Ren ua ewe iras, mi kekuna ewe efoch nu, ewe mi uta, iwe, ua, mwa met upwe ereni inei, pun mi offended, ete sou. Iwe ua, chinnap ese wor pwan och seni, pwe ese seni, ina chok ena seni, a men no mi chok aron pwichikar, pun mi usun nge char pik nge re no fiti ngeni me ekkewe sokkopat. Ua, iwe omusano ngang usap ochoch, pwe ua sinei nge scientist ikenai, ir mi era mi wor ra monun semwen non ei pik. Iwe usap chuen ochoch. Nengeni, ika naman ua era, ngang usap ochoch pun mwichefenin Seven Days, pwe ro afanafan me rer, iwe iei ua emon chon Seven Days. Nengeni, Kot mi pwan ngeni ai tipachem. Pun ika ua era, iwe, kene chok, angei pisek kene ese chok iei. Ami kuna, iwe ewe taka, eu taka morotin nukun ewe, ina seni non ewe pwinin. Kinisou punuwetiw met ouse wor won chepen, och nusun Son, me pwan ewe, efou ne, a chok efou ne imis. Ua nina konik, ua ne imisi, ua mina ewe taka, ina seni non ewe pwinin. Kinisou ngeni Kot ngang mi manau tori ikenai. Amen. Amen. Use manau ren ese wor seni. Sipwe kaeo ngeni ach sipwe mongo natural, ke mongo mi apochokuna inisich. Ina pwata fan mesen Kot pwan fan mesemi, ousap pwan ekieki mettoch. Mei pung ir mi poutiei non ukukun 20 ier, 2 ier, ika fite ier. Ngang mi poutuno seni aramas rese pwan chuen ekieki, ngang ua kan chok kinisou ngeni ei mwichefen pun ra tumunu me ra mongo ngeniei. Ir mi ra sukun ai, ra tiniei non sukun Filipin. Iwe ikenai use mwo sinei ika aramas ekkei pwan kinisou ren aramas ekkei unumon mi nonnom. Nge seni ir mi oputa ei. Semei we a sopwono, won ewe angket. Kinisou pun a pwan rongorong ewe kapas, a pwan papatais mwen an epwe mano, fite fansoun ier me mwan. Amen. Me mwen an epwe mano, ua pwan ngeni semei we, kese mochen sipwe iotek pwe sipwe chufengen non ewe paratisin Kot. Iwe mi surutiw chon mesan. Ina wewen pwipwi non souneng non Kraist. Sipwe pwisin ekieki met auchean ngunuch manauach ngeni ikenai. Sisap pwan nengeni an aramas esit. Sisap pwan nengeni an kana chon afanafan aporausa met mi mwaken non ena ran, met kana repwe afanafana. Sipwe chok fini met Paipen a apasa. Met Testament Noa a apasa usun ekkewe 10 annuk. Rom sopun 7 wokisin 12. Rom sopun 7 wokisin 12. Rom sopun 7 wokisin 12. Iwe, minne ewe annuk a erenikich mei pwan pin me pung o murinno. Iwe, usap sinei ifa usun ena English translation, nge ena wokisin era pwe ewe annuk mi pin o murinno. Pun an Moses kewe annuk, usun ekkewe kinosor, mi pwan murinno non chok fansoun ewe Testament Nom. Pun ina met ewe referi pwe ewe angangen omusomusen ar tipis ika met. Ewe nam, ina ewe nam re nieno, ina ewe nam epwe feito, ina ewe Namin Kot, Jises Kraist. Chechemeni nupwen an Jon papataisini aramas afanafan non ewe fansoun, unukun ewe chanpupu Jortan. Iwe, a kuna Jises a feito. Iwe nge iei ewe Namin Kot, iei ewe a uweiano tipisin fonufan. Amen. Ese kapas emon aramas pwe epwe omusano tipisin fonufan, esor. Ese tufich ami chon mwichefen oupwe eto kansino ika omusomus ngeni ewe pastor. Ese pwan tufich chon Protestant repwe no omusomus ngeni ewe mwan paron me punuan. Ese pwan tufich ach sipwe no repwe omusomus ngeni nour kewe patere me ekkewe nour. Pun ir chok aramas usun chok meinisin. Jises a sokkofesen. Kich eu chok, kich meinisin mi tipis. Emon mwan paron ika emon pastor ese tongeni, mi weires an epwe tonong non wis ika ese pupunu, ese famini. Nge pwata ekkoch repwe era pwe repwe wisen ewe wis nge resap pupunu? Ita ururun repwe pupunu pun repwe apochokun non wisen we, ika met? Mi wor ekkoch ra pupunu ikenai ra pwan wisen ewe wis, ika met? Mi wor kana ikenai. Ita ururun epwe ina. Nge fan iten me re awewe ngaw ena kapas, ina pwata aramas ir mi osupwang. Ir mi confused. Ir mi osukosuk. Ina wisach sipwe osukuna ngenikemi, pun epwe fiti, sipwe fiti wesen met ewe kapasen Kot a apasa ngenikich. Met ekkewe 10 annuk ra kawor pwe epwe eriaffou ika weiresi noun Kot kewe aramas, 1 Jon sopun 5 wokisin 4. Sipwe ekis minano ekkan ekkoch pwe sipwe mwitir, nge ka chok wokisin. 1 Jon sopun 5 wokisin 4. 1 Jon sopun 5 wokisin 4. Pun ach tongei Kot wewen pwe sia anneasochisi an kewe annuk, iwe an kewe annuk rese fokkun weires ngenikich. Amen, amen. Nengeni, ar kewe annuk ese weires ngenikich, ika met? Pun ina wewen ach sipwe tongei Kot sipwe fori ar kewe annuk. Era pwe ika pokiten ewe chen ua woro ngenikemi, ese pwan chiwen wor pokiten oupwe apwonueta ekkana annuk. Esap ina met ena wokisin era pwe ika sia tongei Kot sipwe fori met? Ar kewe annuk meinisin. Iwe ar kewe annuk mi weires. Ena wokisin era ese weires. Pun ika sia etiwa Jises Kraist, iwe ien epwe anisikich ren ekkewe annuk sipwe fori, pwisin Jises, i a sekining ewe. Nge ika emon era pwe ua papatais, ua pwan patapatano met, pun ewe aramas ese wanong Kraist non manauan. Nge ika wesewesen emon a upusefan, a wanong Jises Kraist non manauan, a papatais, a eu new creatures, eu minafon manau non Jises Kraist. Ese chiwen wor met sia pwan eani weiresin. Esap wewen pwe a wewe emon aramas mi pin, ina ena sipwe pwan tumunu kich ren. Pwe sisap noktano aramas a. Ewe pastor a tufich seni noun souneng. No, kich meinisin chok nonno fan mesen Kot. Ina pwata mi auchea fofori. Pwan fofforun souneng, sipwe pwisin tingor ngeni Kot epwe anisikich meinisin. Pun ina pwata upwe pwan iotek iei, pun ngang me ai famini ai pwan pochokun non wisen me ren Kot. Ika met, pwan usun chok ngang mi ioteki chon ei mwichefen, pwe repwe pwan pochokun non ar manauen souneng. Ina pwata iwe resap ren ach chok sipwe chon ei mwichefen, iwe sia eani ewe manau, sipwe manaueni. Ewe kapas pun epwe wor ewe wesewesen upsefan non manauach. Met ei popun ua tongei wesewesen sani ei mwichefen ren. Pun si kaeo ngeni, si afanafana kaeo ngeni met ururun. Awewe chok, ai tonong non ei mwichefen, ai ua kuna pwe pwata ei fefin rese nonnouru earring me ekkan minen ning. Omusano esap ren ach kan poraus ren met. Nge pun me Paul, ifa, mi poraus usun ngeni Timoti pwe fefin resap resini mokurer. Ina upwe ngenikemi pwan wokisin. Use meni. Ousap pwan foute ngeni femi ngenikemi ekkewe fout mi minen ning. Ika ousap pwan ninga ngeni inisimi ekkewe nana me ekkewe earring. Pun met Kot a mochen, ewe netip mi nimenimoch. Ika met? Ewe netip mi nimenimoch ina ewe sipwe fouta ngeni non manauach. Ngang pwan kapas fan mesen Kot, pwan fan mesemi ren punuwei na. A tonong non ei mwichefen, ngang ua ioteki. Ika pwe punuwei e pochokun, neman upwe fiti, nge aro chok ewe, ngang ua ereni. Nge wesewesen non ai nukunuk non Kot, epwe chok fiti. Pun me, ese pung met ewe e nuku ar mamarita non. Ewe ran me ekkana mettoch meinisin pekin mongo. Iwe, pwan mi wor fitu Sunday ua pwan uweno Berea. Pun me ina met ewe ran. Nge ina mwo ua iten ua kan chok kutunukun. Ewe ran tit. Iwe, no, ina epwe mwirin fitu maram ika met. Epwe move ngeni Guam. Ina atun epwe sopweno Bible study a. Sinei meinisin ua ereni ekkewe, ewe pastor, Pastor Gideon. Nge met chok usun epwe papatais ren? Ika met ewe pwan witiwiti. Neni Fini me ewe Yunok. Ina pwata punuwei iwe, kinisou ngeni Kot esap ren a unusoch. Pwan usun ren kich meinisin, a chok fiti met Paipen era. Ina pwata ia papatais me ran Antenup. Sipwe rongorong ngeni ifa usun an mamarita non ewe sokkun manau pun. Mi iotek pwe menni mwichefen epwe tonong non. Pun era mi confuse ren nenginin. Era nom nesopun, era fonu ruong, era kan, mwa pwata iei chommongun namanam ikenai. Menni ena mwichefen ke mochen upwe choni. Iwe era met, era a papatais usun a saram ngeni ekiekin. Iwe iei masouen ai we iotek. Iei mwichefen ngang mi tingor ngeni Jises ika Jises pwe epwe tonong non. Pun iei ewe mwichefen a afanafana ekkewe ennet meinisin seni non Paipen. Ika met, amen. Meni fan non Chuuk ika won Guam re fan non ranin Sapat ese wor. Me nukun ei mwichefen Seventh Day Adventist. Ika met. Non Chuuk fan ekkoch won fiti pari met ra, ocho pik, ocho pik me met, iwe ua era, usochoch. Oi, pun ami chon Seventh Day, iwe usochoch pik. Rese sinei pwe mi mak non Paipen. Nefitikus sopun 11. Pwe sisap ochoch pik, sisap pwan touch. Ina pwan manauen kich souneng. Iwe, ei lifestyle, iei doctor a fofori ikenai. Ina met kich Seventh Day Adventist. Lifestyle, siwini pekin mongo. Ina emon ar, mi sinei a semwen met epwe change, siwini ar pekin mongo. Kich meinisin. Pun ach kei semwen epwe kisino ika epwe wesino. Kinisou mwareiti Kot. 1 Jon sopun 5, we sia anneani we, era. Iwe, Matthew sopun 5, wokisin 17 me 18. Matthew sopun 5, wokisin 17 ngeni 18. Met Jises mi apasa pwe ekkewe annuk epwe kamorono non eu ran. Met ena Matthew sopun 5 wokisin 17 me 18 a apasa. Me Jises a apasa pwe ekkewe annuk ika emon ekkewe annuk epwe katono ika kamoreno fan eu, met ena wokisin epwe anneani. Use feito pwe upwe amororono, nge upwe fen apwonueta. Iwe, Jises ese feito fonufan pun epwe amorano ar kewe soufos ika met a mak non pukepin ika met Paipen. Nge epwe fulfill, epwe apwonueta usun. Ina met usun kich souneng sipwe apwonueta, sipwe kaeo ngeni, pun ina wisach kich souneng, souneng kich chon nang sia nonnom. Nge wesewesen mi wor eu neni Kot a amonna fan itach. Amen. Ita iei sipwe fori tipen Kot. Met emon aramas epwe fori ika a atai ew an Kot kewe annuk? 1 Jon sopun 2 wokisin 1. 1 Jon sopun 2 wokisin 1. Ika emon a atai ew an Kot kewe annuk, met ei wokisin a apasa? Mei wor emon epwe penikich, Jises Kraist, ita ewe mi pung. Epwe tingor ngeni Samach Kot fan asengesich. Met ena era, nge ika emon epwe tipis, mi wor emon epwe anisikich. Ika met? Iwe nge met ena wokisin ururun era pwe, masakun kopwe anneani non noum na English Bible, you mention, met ena era, non ena. Pun fan ekkoch, omusano chon sukun. Fan ekkoch ka chiaku non nouch, mi wor ru sokkun chiaku non Chuuk. En nom won ei as me en Faichuk, eh? Eseni Perea me en Nepukos. Pun fan ekkoch, nei, napengeni, nei, noun ikenai, en King James. Pun ekkoch translation non fosun Chuuk mi tokko seni wesewesen original, en ururun met sipwe fiti. Ina pwata use mochen upwe anneani fichi met ekkana ena wokisin a apasa pwe sipwe fiti met Paipen a apasa. Esap wewen pwe ekkana Paipen esap kapasen Kot, kapasen Kot. Nge me chon pwan makkei ekkewe Paipen, ir pwan me aramas mi pwan tongeni pwan sipwe mi wor ar mistake, nge esap ren unusen ei Paipen pwe ekkoch chok me mi mwanino seni met ururun ewe chiaku. Anneani English Bible ena. 1 Jon sopun 2 wokisin 1. 1 John 2:1. Kopwe era non Merika, eh? 1 Jon sopun 2 wokisin 1. Iei met a apasa. Era, My dear children, I write this to you so that you will not sin. But if anybody does sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ, the righteous one. Ina met ewe era. Iwe mei pung pwe ina i chok epwe tongeni anisikich non ach fori tipis. Ika met? Pwe pwisin Kot. Nge ekkan wokisin sipwe nengeni epwe pwar ngenikich pwan met ururun. Konupin sopun 40 wokisin 8. Epwe ian usun an emon aramas epwe kaeo an epwe apwonueta an Kot kewe annuk seni ia? Pwarata sopun 40 wokisin 8. Omusano, Konupin. Konupin sopun 40 wokisin 8. Ngang mi iseis om afanafan non netipei. Ngang mi iseis om annuk non netipei. All right? Annuk. Mei pung pwan mano generation ra afanafan nge non en wesen generation en annuk. Sia isois an Kot annuk non ian, non netipach. Iwe mei pung an Jises afanafan, mi pwan auchea nge kich aramas fan ekkoch, chon atoura en kapas iwe sia anneani en kapasen Kot iwe sia pwan afanafana met mi tokkono seni ururun met ewe kapas a erenikich. Nge ina pwata ena kapas era pwe ewe kapasen Kot ina met epwe nonnom non netipach, sisap tipis ngeni Kot. Ena Jon 14 wokisin 15. Iwe, ifa ken ach sipwe manaueni ewe manauen apwonueta an Kot kewe annuk? Ifa ena key? Jon sopun 14 wokisin 15. Jon sopun 14 wokisin 15. Ika ami mi tongei, iwe oupwe anneasochisi ekkewe annuk. Iwe ina, ika pwe sia tongei Kot, iwe sipwe anneasochisi an kewe annuk. Ika met, pwan Ipru sopun 8 wokisin 10. Ipru sopun 8 wokisin 10. Anneani. Ipru sopun 8 wokisin 10. Iwe iei ewe pwon upwe fori ngeni ekkewe aramasen Israel non ekkewe ran repwe feito, ren ewe, repwe feito, ewe Samon a apasa. Upwe isetiw ekkewe annuk non ar ekiek, o upwe makkeritiw non netiper. Ngang upwe ar Kot, o ir repwe nei aramas. Amen, amen. Iwe ia ekkana annukun Kot, Kot a mochen epwe makkei ia non netipen kewe chon Israel. Non netiper ika met. Pwan ina chok ach nuku, pwan mi auchea ngenikich ikenai. Nupwen ewe annuk a, an Kot kewe annuk a nonnom, a fofot non manauach. Iwe, usun a a part of us, a eu kinikinin non manauach, ina pwata manauen souneng mei pung, esap ew mi mecheres, nge ina met usun ach sipwe kaeo ngeni. Nengeni kapas ngang use sinei ika fosun fonuach fen ami era souneng, soua, souimw. Pun epwe pwar ngenikich ika ekkewe sou, ekkewe ir mi nipwakoch. Ekkewe ir souneng mi nipwakoch ar nom won fonufan, nge repwe anganga nipwakochu ar manauen souneng. Nge ika emon a fori och mettoch mi ngau, angei ekkewe mettoch, supwa, sakau, me fiu ngeni aramas, me tipekom, me ngunungun, me nonoa, ikewe ekkewe usun ese fich ngeni manauen souneng, ika met. Ina pwan pout, magic, kana sokkopat, sipwe poutano senikich. Tingor ngeni Kot epwe anisikich. Iwe ena Kalesia sopun 2 wokisin 20. Anneani. Kopwe mochen non Kalesia sopun 2 wokisin 20. Pwe tingor ika e nom ren ena mic, i chok ena epwe kapas, pwe sipwe rongorong an kapas. Iwe, ngeni, pwe ngeni. Wokisin 20, era iwe, esap chiwen ngang ei ua manau, nge Kraist a manau non ngang. Iwe, mwareiti Kot. Iwe? Amen. Ika emon a etiwa Jises Kraist, Kraist ewe a manau non ewe aramas. Esap chiwen pwisin i pwe Kraist. Ina we nupwen an Kraist a nonnom non manauach, non noun Kot aramas, iwe sipwe anneasochis ngeni met a erenikich sipwe fori. Filipai sopun 2 wokisin 13. Filipai sopun 2 wokisin 13. Wokisin 13. Wokisin 13. Era pun Kot a angang non netipei fansoun meinisin. Pun Kot a fet? Angang. Pun Kot a angang non netipei fansoun meinisin. Iwe ina usun nupwen emon a etiwa Kraist, Kot a angang non manauach fansoun meinisin. Ina pwata nupwen sia etiwa Jises Kraist, emon a sinei ewe kapas, a etiwa Jises Kraist, a papatais non Jises Kraist fan iten ewe Kot Sam, ewe Nau me Ngun mi Fel. Iwe ina usun ena angang Kot a mochen epwe ne poputa ena angang non netipach. Met ekkewe sipwe fori me nom sipwe ne ekkesiwini. I Kraist epwe ne pwisin anisikich pwe sipwe ne ekkesiwini ewe sokkun manau. Epwe sinei new creatures of God. Sipwe ne minafo non forien Kot kich aramas. Epwe ekkesiwin. Efisus sopun 2 wokisin 8 ngeni 9. Efisus sopun 2 wokisin 8 ngeni 9 a apasa, ren an we chen Kot a fen amanaua kemi pokiten ami nuku, esap pokiten seni ami pwisin achocho, nge seni an Kot we niffang. Iwe, nengeni sipwe aweweochu pwe, right? Pun chommong aramas rese weweiti. Pokiten an Kot we chen, ika met? A fet ena chen, a angang ian? A fet? Pokiten an Kot we chen a amanaua kich, pwan met soposoponon ewe wokisin? Pokiten ach nuku pwan met? Esap pokiten met? Use ro. Iwe, nengeni? Esap pokiten seni ami pwisin. Eu niffang. Nge seni ami. Ina pwata sisap boast-ini, sisap sikasini ena chenin Kot. Pun pwan a chok pwisin Kot sekining niffang non kich. Amen. Ina pwata sia era ena chen nge esor ewe manauen ekkesiwin, ena niffang sipwe weweiti, iwe mi namot mwan ewe chen ngenikich. Mi chok namot mwan pwe sise weweiti, sise fori met Kot a erenikich sipwe fori. Ika met? Ina pwata emon a, ua chen, ena chen, ngang chon forien, ena chen, chen a cover-ini ai tipis meinisin. Mei pung. Ena chenin Kot, ena tongen Kot. Nge ika esor ewe manauen ekkesiwin, fori met an Kot mochen ewe annuk sipwe fori. Iwe, mi chok namot mwan ika usun ewe eu kon era pwe i emon chon chofona, ewe ennet ese nom ren. Nge ika emon era pwe a etiwa Jises Kraist, a kuna chenin Kot nge ese ekkesiwini usun chok ewe manauen minen nom, iwe mi chofona ewe aramas. Pun ewe ennet ese nonnom ren. Ina pwata mi auchea en me ngang sipwe wesen kaeo ekkei kapas, anneani, manaueni pun ina feioch Kot epwe anisikich won. Iwe, Konfen sopun 40 wokisin 8. Wokisin 8 a apasa, Ai Kot, ua fokkun mochen fori netipom. Ngang mi iseisom afanafan non netipei. Amen, amen. Iwe ina, sia tongei Kot, sipwe isois an kapas non netipach. Ina pwata chon sukun, iei met ngang mi pwan kinisou ngeni Kot ren. Pwe the more ua chok anneani ewe kapasen Kot, a fis pwe ina mongon nguni non manauen ai souneng. Iwe mi chommong wokisin Kot a pwan pwisin anisiei pwe memorize-ini. Mi chon sukun sipwe memorize-ini, sipwe kaeo ngeni ach sipwe chechemeni ekkoch wokisin. Ekkewe ekkana kon wokisin mi namot ngeni feitan manauen ach souneng. Ewe chok ena Filipai sopun 4 wokisin 13, a mocheno ikan pun ngang mi nuku pwe ai tufich ese nonnom ren pwisin ngang pwe non Jises Kraist. Mi och sipwe chechemeni kapasen Kot, pun ika pwe fan ekkoch sise uwei en Paipen ach sipwe anneani me ian, iwe ewe kapasen Kot a fen mak non netipach. Sisap tipis ngeni Kot. Sisap fori pwe sossot a torikich, iwe sisap tipis ngeni Kot. Chon sukun, sossot, tipis. Iei epwe ponueni, sossot mi tipis. Jises mi pwan tori sossot non ewe fonupon, ika met? Nge ese fori ekkewe sossot, iwe ese tipis. Ika met? Ina wewen kich nupwen sossot a tori kich, nge sia fori, iwe a eu tipis. Nge nupwen sossot a tori kich sa men, iwe sipwe su seni. Pun ika sise su seni, iwe sa tipis, sia men fori ewe sossot a tori kich. Omusano pokiten ami mi nai sukun nesupwa. Upwe chok pwan poraus nesupwa, upwe omusano chon sukun. Ika emon a ngenikemi efoch sopun su, efoch supwa ke pwunumi, su seni. Nge ika ra atakirukiruk, atakiruk, mwa met, en emon fefin ika met, pwata kese un. Pwan usun chok sakau. Iwe kopwe met tipemwan ngeni non Jises Kraist. Kesap angei, kesap ekieki ita ra atakiruk. Mwa pike ka fiti chon ewe mwichefen, Seventh Day, ina pwata kese chonu supwa me sakau. Pwan iei pwan kinisou ngeni Kot ren ei mwichefen. Wesewesen ekkana ururun chon ei mwichefen, sipwe fori met Kot a erenikich non Paipen. Iei wesewesen ennetin. Kich mi manaueni. Kich mi manaueni. Iwe ami fen era, non ena pekin foutu, epwe wor minafon nouch sense. Ra kan kokko, pastor, ka souni nouch kana sense. Use churir pwe fani. Iwe iei pwan churir. Iwe a chok nonnom kasor, iwe a chok neneu. Ouse sinei ia upwe sinei pwe ia nouch kewe sense, re tonong me ia. Ika ke fani. Ekkana mi chok simple. Rese pwan decorate me met. Re chok tou ua, met, are you our teacher? SDA school? Yes. Okay, I'm the pastor. Ngang ewe pastor mwichefen, saro. Pwe weweiti. Nengeni. Iwe sefani re pekin mongo, ekkana pekin chon, tomenukun, ir vegetarian. Rese ochoch fituk. Pwan chon mwichefen sipwe pwan kaeo ngeni ach sipwe pwan vegetarian people. Pun nupwen ewe fansoun persecution in nisouneng, awe sipwe pwan chok supe ie ocha chukua me non met me suto, sia chok sete, sia chok kut met masoun non enan, sia kuna meni neman. Si chok masoun neset, pwe a chok. Pwata mi auchea sipwe kaeo ngeni met simplicity, met ran mi simple, mi mecheres, ika ese pwan wor ach sipwe pwan posini, ika sikasini. Iwe ena sia wonon, sia anneani ena Jon sopun 14, wokisin 15. Anneani, ina ewe sia anneani, 14. Iwe? Ika pwe si tongei Kot, iwe sipwe fet? Anneasochisi an kewe annuk. Ina wewen ese tufich emon epwe era pwe ami chon Seventh Adventist, oua chok manau ren ekkewe annuk. Ika met? Ina uwan ach tongei Kot. Ika met? Sipwe apwonueta ewe annuk. Ika emon ese apwonueta ika ese fori an Kot kewe annuk, iwe epwe ese tongei Kot. Ina pwata sipwe asopwano chufengen non ei pwinin ach sipwe aneani chok kon, ouse mochen? Kopwe mochen? Guitarist, fini menni ekkoch sipwe ani, epwe pwarata usun ach tongei Kot. Sipwe fangetani netipach ika sise fangetani Kot non ekkewe fansoun, epwe i fansoun. Ifa? Ifa ki? Non Jises. Fori poputan kan. Nge ewe, ua finata, ua finata, eh? Kepet. Ka finata. Kepwe, this is it. Eh? Ei pwinin iwe, ei nesen mi torikich mei wesewesen pwan ken. Pokiten Paipen pwan Pwisin Puk Pin a apasa nge mei ken me ruepek kapasen Kot. Fan ekkoch sipwe chepetek ren, nge ika pwe sia anneasochis ngeni kapasen Kot, iwe soponon ewe chepetek epwe wor ngaseno. Amen, amen. Iwe non ei pwinin sipwe chiechi fengen won ei kon. Itenapan era, ua finata pwe upwe eti Jises. Iwe sipwe uta meinisin sipwe ani ena kon, ua finata upwe eti Jises. Epwe ina esisinen ach finata Jises, sipwe uta fengen sipwe ani ena kon, ua finata. Ua finata upwe eti Jises. Ua finata upwe eti Jises. Ua finata upwe eti Jises. Usap niwin, usap niwin. Ika soch chienei upwe chok eti. Ika soch chienei upwe chok eti. Ika soch chienei upwe chok eti. Usap niwin, usap niwin. Fonufan mwiri, Kraist epwe akkom. Fonufan mwiri, Kraist epwe akkom. Fonufan mwiri, Kraist epwe akkom. Usap niwin, usap niwin. Amen, amen. Sipwe ne iotek. Semem Kot non nang, sipwe unusen mwareituk, kinisou ngonuk pun a pwan tour pwan eu nesen mi fokkun auchea ngenikich meinisin. Kose mochen anisikich pun sipwe kaeo ngeni ena kinamwe non Jises Kraist. Esap anongonong won mettochun ei fonufan, kaeo ngeni ei fansoun Christmas. Nge sipwe wesen anongonong won ach tongek Jises, pwe sipwe fori om kewe annuk meinisin ka erenikich. Ika pwe ese tufich ngenikich, kose mochen kopwe anisikich, pun mei pung ekkewe annuk ese weires ika pwe ka nonnom non kich. Kose mochen emwenikich ach sipwe no fesen, tumunukich, pwe sipwe tapweno mwirum Jises non unusen manauach fansoun ei manau. Kinisou, sia tingor ekkei meinisin, non itom Jises sia tingor ekkei meinisin. Amen. Amen. Iwe, kinisou chapur, kinisou chapur. Esor announcement, Imenson, mi announcement ren. Met omusano, ekar pwan, ekar pwan kene? Ekar pwan kene, nge ina sipwe fetei. Amen, amen. Wonu wesok, nouch kunok. Ngeni kunok wanu. Kinisou, nepwong annim. Kinisou.